Oyentes, a continuacion 100.9 ta presenta awe entrevista di dia cu e-seminar awe hunto cu nos Mark Benson Dance encarga cu e tremendo evento. Diedrich Kamerling no por tey presente awe. E drone ta carga solamente un persona y riba un e-drone nos a haya Mark Benson yega. Mark Benson, con bay? Bon dia, Aldrich. Feliz mainta tambe na oyentenan. Hopi bon. Welcome, welcome. Well, bo a logra di pone hunto algun personahe interesante pa un evento atrobe di e Aruba Business Seminar. Aña pasá no tabata tin, e aña aki tin. Konta nos konta ke último desaroyonan i kiko bos tin prepará. Sí, bon, nos tuma un aña di break, sobre aki nos tin hopi energia pa presentá un otro edishon. Na Aruba kaba ta bira number shete, den Caribe ta bira number diesdos, na unda ku siman pasá nos a kaba di tine na Kòrsou, òf anteayera djasabra nos tabata tine na Kòrsou, sold out. Djasabra awo ta bai ta na Aruba, kuater di òktober, na unda ku nos a tin basta tempu pa traha riba un line-up i mi ta kere ta un line-up sumamente fuerte di speakersnan internashonal for di NASA, LinkedIn, NFL, tur lo bai ta na Aruba. Mi ta kere ku un mainta ku e brainsnan aki ta bai ta algu sumamente úniko riba nos isla di Aruba ku kada un persona ku ta skuchando awor aki por bai saka algu afó. Ma loke nos ta papiando ta ku E ROI di e mainta aki ta bai ta sumamente halto ku e konosementu ku nos ta bai haña for di e speakersnan aki. Kiko ta resaltá den e evento aki ku bo ta konsiderá esaki ta un di e key speechesnan of key Mi ta kere ku presentations? Si, mi ta kere ku James Villarrubia ta un di esunnan ku ami personalmente ta looking very much forward p'ele. E ta traha na NASA, e ta Head of Digital Innovation and AI na NASA. El a traha diferente papers tambe pa White House, na unda ku obviamente no ta bin papia di Space Shuttle, pero ta bin papia kon pa implementa AI in the workplace, kon pa trata ku AI, ke men e filosofia tras di AI, i sigur e ta bai ta hopi interesante pa tur persona ku ta traha aki na Aruba, tur kompania, ke men kon pa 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 tin esei den momento, kon pa implementele. I mi ta kere ku e ta bai sigur trese hopi datonan kon diferente departamentonan na Merka, kompanianan a implementá AI den nan operations. Tambe un otro persona ku ta hopi konosí ta Jacob Brown, e ta un former NFL player i el a traha un strategia ku yama fail forward, es desir ku tantu den bo bida personal komo den bo bida empresarial tin kosnan ku no ta bai manera ku bo a forecast. Dus bo bisa por ta bo ta tin sierto planen, sierto growth òf bo a haña poko challenges. E ta yuda bo krea un mindset kon bo ta fail tòg pero tòg forward, ke men tòg siña for di dje, saka afó loke ku bo mester a siña for di e failure i kon pa sigui padilanti. Dus hopi bia Tanto bal bo tin conocimento, pero bo mindset no ta na e caminda que mester ta, e ora tampoco bo no ta bay yega na éxito. E ora bo ta perde despues di perde. Exactamente. Esaki ta gana despues di perde. Exactamente. Okay. Y nos tin Tyrona Heath, e ta di LinkedIn. Siman pasa, of djasabra cu a pasa, ultimo e tabata tambe un guest na Corsou. Y hopi insights, loke cu e ta splica ta cu mayoria hende ta usa por ta 10% di e capacidad cu LinkedIn tin. LinkedIn por hasi hopi mas di loke ku nos ta hasi. Djis dor di usa manera LinkedIn komo un CV ta ta masha minimal di loke ku LinkedIn tin i tambe e parti ku hopi negoshinan no ta hasi uso di LinkedIn pa B2B business. Ke men LinkedIn tin un potensial masha grandi mes pa negoshi por bende na otro negoshi i ku aki den Karibe sigur nos no ta mira e potensial ku LinkedIn tin. Dus e lo bai papia un tiki Ariba esei tambe. I tambe un tiki riba base personal tambe. Dus hendenan tambe kon pa tin mas éxito, kon pa tin mas reach ariba LinkedIn. I tambe nos ta bai tin un speaker di Brazil, Gustavo Miller. E tabata marketing manager pa Red Bull i Shopify. Prome bia bo tin un latinoamericano? No, nos a yega di tin McDonald's, Colombia, si. No hopi si. Pero James basicamente ta un, un, un globe setter, dus el a traha na Lisbon, el a traha na Berlin, awor aki e ta based na Brazil. Y e ta bin splica diferente marketing tips nan, uh, nun prijs, van pone asina aki, um, Gasta menos pero haya mas éxito. Ke men spend smart, spend your marketing budget smart pa get more clients. Dus e tin par di tipsnan práktiko pasobra pa nos ta importante pa bo saka afó tipsnan ku bo por usa di biahe. Mi hopi biaha bo ta bai un konferensia anto na final bo ta bisa hey tabata great pero ki ora mi ta bai usa òf mi por implementá loke ku mi a skucha. I pa nos ta hopi importante pa e ta hands on I hopi práktiko tambe ku bo por tin mas tools pa bo kompania por krese, pa bo por komuniká mas mihó, mas efektivo den e trendsnan di di social media, digital marketing i e-commerce. Ja. Algun hende ta pensa ku e den teknologia we heard it all. Sin embargo, kada aña hopi kos ta kambia. Kon abo lo bisa esnan ku ta bisa ma bai un aña i mei pasá òf dos aña pasá i mi sa si mi ta bai a biaha aki, ki bo lo bisa nan? Bon, nos tin di bisa ku AI manera den e último edishon nos a papia kisas solamente di ChatGPT dos aña pasá, pero awor aki tin asina hopi otro aplikashonnan. ChatGPT ta djis ein prosènt di loke ta trata aplikashonnan di AI. Dus por ehèmpel Diederik mes ku tambe lo bai papia Lo bai papia riba diferente toolsnan ku por ehèmpel nan ta usa tambe den marketing pa asina e por automatisá hopi kos, loke ta graphic design, loke ta copywriting, etcetera. Dus tin hopi otro toolsnan ku nos lo bai siña. Tambe loke ta trata e parti di AI di James Villarrubia di NASA, Tambe riba un aspect di planning, dus kon pa stap por stap bo por implement'é den full bo organisashon, pasobra tin biaha bo tin algun kompanianan ku por ta un hende ta usando AI, otro tin miedu di us'el, pero kon pa krea actually un policy within the company pa loke ta trata AI. Dus esei ta bai ta tiki diferente. I loke ta trata social media, esei ta kambia tur siman, por ehèmpel Meta ta kambia su strategia òf nan ta kambia diferente kosnan ku ta traha diferente. I sigur E regla nobo ta bin bombo out, saca bo for bon same. TikTok, por ehempel, antes na Aruba nos no por a advertise riba TikTok. De awor aki sí ta posibel. Dus asina tin hopi cosnan ta cambia um, sumamente lihé cu um, toch ta importante pa tei, pa ta up to date. I tambe naturalmente e, e crowd, e personanan cu ta den e sala ta un, vamos a decir, ki ta hendenan cu bo por netwerk cu nan, bo por conoce hendenan nobo, bo por acerca hendenan cu bo ta admira, por ehempel. Dus e ta un, e ta un environment hopi positivo riba un mainta, na unda ku nos ta siña, pero nos ta have fun tambe. Nos tin shows, nos tin uh, weganan, dus e ta bira un mainta masha interactivo. I mi ta kere esei tambe ta e éxito di, di e e-Aruba Business Seminar, tanto na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, ku nos ta kombiná pues e learning, but also uh, having fun uh, durante un mainta uh, djasabra. Okay. A mi hasi pregunta aki, um, bo, Mark Benson dal botei di Smith and Dorla, so skebo esa saborea botei debidamente. Na Aruba, eh, y no na Aruba so, ta asina ku rond mundo tin e sectornan den eh, comunidadnan ku tin miedo di AI, miedo di inteligencia artificial ta bai tuma trabounan. Y ora bo weta algun raportahe hasta Algun eksperto manera ya diferente, sunan prominente, m'a weita e e israelí Yuval ku a skibi e diferente buki ariba e trend den humanidat i introdukshon di AI ku ser humano ta bai wòrdu afektá pa ochenta pa nobenta por siento den su trabou. Awor kita trabou ta un otro ko. Kon boso ta wak e? Ami ta mira ku e lo bai afektá, pero mi no ta kere den e kantidat grandi ei pasobra ku bo ta haña un shift den trabounan. I p'esei tambe eventonan asina aki ta sumamente importante pa bo ta na altura i i adaptá teknologia pasobra ku si abo no adaptá na e teknologia, e ora si e teknologia ta bai replace bo. Pasobra por ehèmpel un ChatGPT bo mester di un hende pa traha su prompts, bo mester di un hende pa Fide, ta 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 hendenan ta fide ku het kosnan ku informashon ku hende ta traha. Por ehèmpel, tin robòtnan ku ta hasi delivery di kuminda, pero ta un hende ainda ta connect na e robòt remotely i ta manehá e robòt. Obviamente e teknologia ta sigui avansá ku por ta no ta bai tin mester, pero tòg tin mester di hende pa programá. Ke men asina e trabounan ta bai keda shift. Tin trabou nobo ku lo surgi. Sí, exactamente. Na airport, por ehempel, na Miami, na Los Angeles, casi no tin hende ta, ta, ta pusha rolstoel mas. E ta full programá for di tal caminda pa tal gate. E robot su mes ta kore i hiba hende. Pero mester un hende pa program'é. Ja, ja. Mi tabata na Canada recientemente. E ora bo yega imigracion pa drenta e pais. Bo haya bo maleta, bo no ta wak hende mas. Bo ta wak un par di supervisor bera, anto bo ta yega pone bo paspoort y despues bo ta un ticket chikito, nan ta djis controla e rayon, pip, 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 bo ta pafó. E ta, Sí, e hopi lihé, bo ta Sí, hopi sali lihé. drenta hopi lihé. Y, Pa di luna pasá, pa mi promé biaha m'a kore den un eh, driverless eh, car. eh, den e kaso aki na Los Angeles. Tambe ta fascinante. Eh, pero obviously tin hende, tin operators ku ta standby si tin un problema. Ja. Dus tin, tin otro tipo di trabounan ta, ta arise, pero in Bo por, totalidad... bo por a conversa cu chauffeur cu no ta ey? No, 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 no. E opcionnan ta airco, radio y emergency. Ja, ja. Cua ciudad? Los Angeles. Ah, ja, ja. Y nan, ya nan ta test nan caba. Sí, sí. Ja. Tin problema ke tu bai si den nos infrastruktura mi ta ta bin pe siglonan aki pues kamindanan mester ta hopi stret mester tin hopi regla. Sí, pero e ta fascinante con um, con lihé uh, e tecnologia di ta traha paso por ehempel ora ke auto ta core cierto caminda por ehempel bo ta haña un auto ku ta para malo ku ta bezig ta haciendo un delivery awel e ta djis un milisecondo ku e ta hala e auto ke un hende no por reacciona di e forma asina lihé pero e E, e tecnologia ta asina preciso cu un miliseconde e ta hala e auto, move y sigui su ruta. Ja, ja, interesante. Gerardo nos ta back. Si tin pregunta, 594-2400. Lo bo tende ki dia, cuantor, entrada, tur esaki, mucho mas. Djise Kirato y Aruba Business Seminar. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta master. Banco di Caribe. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Aruba, get ready. The eAruba Business Seminar returns on Saturday, October 4th at the Renaissance Convention Center. Explore the future of AI, digital marketing, social media, e-commerce, and business growth with top speakers from the US and Brazil, including names from NASA, LinkedIn, Shopify, NFL, and more, alongside inspiring local entrepreneurs. Tickets available at ebusinessevents.com or Superfood Aruba for $75. Powered by Guardian Group, AFOS, CX Pay, SafeCom, Sitar, Delta Blue, and Aruba Tourism Authority. Break limits, build legacy. E Aruba Business Seminar. Limpiesa ta un necesidad y prioridad. P'esey ta miho cu su maneho y servicio ta den man di expertonan. Sea pa cas, oficina, tienda, hotel, restaurant, café, parke, laboratorio y hopi mas, nos tin e team di trahadonan y plan con pa ehecuta e miho trabao di limpiesa pa bo. Nos productonan ta di calidad local y internacional, adecuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inclui conseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di construccion, limpiesa di cushina y baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin expertonan pa remove, pega y laba tapijt. Pa mas informacion por yama nos libremente na 588 20 shete of 588 43 70. Nos oficina ta localisa den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma contacto awe mes y conoce nan trabou y calidad. Cleaning Geeks Services. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y no lubida cu Subway ta bende sopi tambe, size chikito y size grandi. Saborea famoso broccoli and cheese, potato and bacon of chicken noodle. Corda haci e parti di bo combo preferi. Subway, make it what you want. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man na laira, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Hits 100. Nos ta continua cu e entrevista di dia awe na caminda pa e e-business seminar Mark Benson. Ki dia? Sí, e ta djasabra awo. Nos portanan ta habri pa ocho or di mainta. Nos ta bai duna bo un primisia, Aldrich, ku nos a kolaborá huntu ku Starbucks. Na unda ku Starbucks e promé biaha ta bai ta den un evento. E promé shen hendenan ku yega lo bai haña un free coffee di Starbucks. Dus bin trempan. Pero hasi uso di e ora pa network i pa nuebe or en punto nos ta habri ku un show di apertura. Ta bai dura te ku mas o menos un or i mei den Renaissance Convention Center. Ok. E ta bai hopi lihe, laga nos pa nos siente nan grape cosa ki bon djasabra o 4 di oktober. Cuanto or mi tin ku yega pa mi haña koffie gratis di Starbucks? Ocho ori mainta. Ocho ori mainta i nuebe or nos tin e apertura. Nos tin varios speaker, nos tin pari invitado local tambe cu ta bay ta ey presente, dus nos ta gusta scucha success stories di companianan local, uh, que men nos ta bay ta haciendo un style di, uh, nos ta yama fireside chat, que men nos ta bay conversando aki cu nan pasa nan éxito, nan challenges on a local level uh, as well. Uh, esey ta hopi interesante. Y nos tin algun tickets ainda disponibel, esakinan ta available uh, den e physical way na Superfood. Of gewoon riba nos website mes ku ta ebusinessevents.com. Bo ta kumpra online. Uh, nos tin nos email tambe ku ta info at ebusinessevents.com. Esei ta pa kompanianan ku ke mas ku 5 karchi, kual nos ta mira hopi, nos ta mira hopi uh, kompanianan ta biniendo ku full nan team. Dus apart di siña, nan ta usa komo un team building tambe. Dus uh, nos por wak ainda si nos por logra tin algun mesa disponibel, pero nos tin basta kompania ku a sign up uh, ku 10 hende, 15 hende. I asina nan ta mira importancia pa full e compania sa locual ta trata e ultimo updatesnan den e mundo digital. Ja. Scucha aki, puntra aki, Aldrich bon dia. Hopi interesante mi yu homber no ta biba na Aruba pero ta studia na Merca, Texas. E ta combersa cu nos y ta bisa ora bo ta traha cu robots Abo ku ta un humano, tur lokual ku abo sa bo no mester informá e robòt pasobra e ta bira mas sabí ku bo i bo tin chèns di pèrdè bo trabou, pero su trabou tin hopi sekresia. E ta un valid, valid point, valid point. Very interesante. Otro, scucha aki comentario. Good morning Aldrich, great interview. My greatest concern is the application of AI in the medical field. What effects this will have on your personal relationship with your doctor or specialist? Will it eventually eliminate in-person doctor's appointments in this the future? Is this the future in this field? I hope I get an opportunity to ask my many questions at the seminar on Saturday. No, sigur, eh, nos ta bai tin oportunidad pa bo papia cu e speakersnan durante di e break y eh, na final, durante di evento mes, e tempo ta un tiki cortico, pero nan ta keda sigur un meia ora mas, dus sigur si tin preguntanan eh, specific. Riba e parti di, di medical, eh, mi no tin mucho experiencia den con nan ta implementando AI, Pero si mi ta mira por ehempel den e banking sector, por ehempel ya caba AI ta ta haciendo hopi. Hasta yamando bo mes um, y, y bo por haci payments via di AI. Dus den, den un fractie di seconde un, un banco por a contact mas cu 1000 cliente door di AI. Ja, ja. Tin algun comentario cu drenta cu nota eh, di e di e programa mi ta pidi cu pa sena nos ta pasa nan den otro ocasion. Oyentenan ka puntra ki dia ta dia di ultimo dia di inkomstenbelasting prome di oktober. Esei ta otro mañan? Ok. Ultimo dia pa entrega bo inkomstenbelasting. Maar Benson nan ta handle bo inkomstenbelasting mo? Sigur. Prome di oktober. Ok, entrada? Sí, e ta 75 dollar, dus 75 dollar uh, pa persona. Nos tin un prijs special tambe pa studiante, 33 dollar. Esun di 33 dollar sí ta um, disponibel solamente físicamente uh, na Superfood pa nan por tin un control ku Bo ta den cualkier instituto um, educacional, e ta 33 dollar y pa general 75 dollar. Ok. Algo mas pa mi conocer? Bon, un parti di uh, innovacion cu nos ta implementando tambe ta cu aña aki nos ta bay un aplicacion di translation uh, ta traha a base di AI, na unda cu antes bo mester a busca un headphone, bo ta tin dos, tres hende sinta pa tras den sala ta scucha live y ta traduci loke cu ta wordo papia, pero awor aki via di AI Nos tin un sistema ku e ta tuma e lokual ku e speakernan ta papia i den un delay di mas o menos kuatro pa sinku sekònde riba bo mesun device bo ta haña tradukshon. Ke men si abo ke skucha lokual ku e speakernan ta papia na spañó, na rusiano, na hulandes e ta posibel. Si bo tin bo headset òf bo airpods bo por kis pa skuch'é den un vos Of si bo no tin bo AirPods, bo por skuch'é e ora, bo por mir'é, bo por les'é den teksto. Esei ta algu inovativo ku nos ta implementando djasabra awor akinan na Aruba tambe. Ok, ke men si ami ke skucha un di e oradornan, e ta papia ingles, mi ke skuch'é na papiamento, por? Papiamento ainda no, e no ta supply papiamento, ah, okay. mas ku 40, 40 idioma, pero no papiamento ainda. Ok, esei mester Sí, otro avion en mee. Se va con eh, innovacion ta. Ok. Sí, no, pero di verdad um, nos ke invita tur hende. Uh, hopi bia nos haña pregunta si ta pa hende pa marketing so of hende ku ta doño di kompania. No, e ta pa e, e mundo digital aki no ta exclui ningun hende. E ta sumamente importante pa bo ta versa den loke trata e trendsnan den e mundo digital. Dus pa tur hende lo bo saca algo afo, tur tipo di compania, bin hunto, bin enjoy uh, di un mainta na unda cu nos tin cu probecha cu nos tin tur e talentonan aki internacional na Aruba, pa asina que nos por siña fenan y asina nos por uh, enriquecer nos conocimiento, pasobra cu nos conocimiento yung hende no por quite fe nos. Danki Mark Benson. Danki. Éxito. Tabata Mark Benson Dance. Djasabra o evento ta no perde. Pa mas informacion hende por bai Sí, Facebook. por bai riba Facebook, busca e-business events of riba e website, e ta e, dus letter E, businessevents.com. Anto riba ta kies e isla. Dus nos, nos, nos ta riba Aruba, nos ta na Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, pero riba ta kies Aruba, anto riba ta haña informacion di Aruba. Ja, correcto. Y si abo ta un hefe di trabou, doño di negoshi, manda bo hendenan, manda bo team. Tin suficiente lugar ainda? Tin, tin, tin lugar, sí. Nos ta na un 60% eh, bendí, dus nos tin lugar ainda. Ah, Este acto awo, después di programa, rápido. Sí, sí, sí. Dank je, Benson. Bon, dank Ok, tabata nos entrevista di dia pa awe.